«Пельиськем кизилиос» антология УдГУысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтэ та нуналъёсы вуиз. Уго ӵапак татын Эса Юсси Салминен кӧня ке аръёс ӵоже дышетӥсь луыса ужаз. Татын ик удмурт чеберлыко произведениосын но рос-прос тодматскиз. Антологие Верещагин бордысен кутскыса туала вакытозь 39 авторъёс пыремын. Авторъёс, кудъёсыз татын быръемын, мынам малпамея, удмурт литературалэсь историзэ учконо ке, туж малпаськыса быръемын авторъёс. Татчы пыремын чеберлыко литератураысь, именно чеберлыко литератураысь авторъёс, Верещагин бордысен кутскыса. А малы Верещагин бордысен, малы ке шуоно, чеберлыко литература асьме кутскиз именно Григорий Егорович Верещагин бордысен, солэн «Чагыр-чагыр дыдыке» кылбурез бордысен. Но антологие Верещагинлэн «Чагыр-чагыр дыдыкез» ӧвӧл, «Тукташ» веросэз пыртэмын. Клабуков пыремын «Адями огназ ӧвӧл» веросэныз, Покреков «Макмыреныз», Нянькина «Лараен». Вераны кулэ, та дырозь удмурт чеберлыко литература финн кылэ рос-прос берыктэмын ӧй вал на. Удмурт авторъёслэн нимаз произведениосынызы дасо пала изданиосын тодматскыны луиз. Нош табере быдэс книга. Шугъяськонъёс ӧжыт ӧй вал, пусъе ачиз берыктӥсь книгалэн азькылаз. Диалектной кылъёс пумиськылыны быгатӥзы, выль кылъёс озьы ик трос пумиськыны быгатӥзы, уката ик туала произведениосты басьтӥськом ке. Тани ик со трос ужам мукет адямиосын. Юсси со ачиз вераськисьтэм кадь адӟиське вал, но татын со гожтэмын, сомында со адямиосын ужам берыктыкуз, вераськем адямиосын, валэктыны, валаны тыршем котькуд кылэз, и диалектнойзэ, и выльзэ но кылэз, шуом, валаны тыршем. Берыктэмлэсь ӟечлыксэ дунъяно луоз на, солы дыр ӧй вал на, верало университетын. Озьы ик валаны тыршоно луоз нимзэ но, малы «Пельиськем кизилиос». Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».